ya, perkenalkan nama saya Arsita. Saya Roni teman tulus. Saya Noviska. Dan saya Podol baik. Nah, kita akan bahas apa sekarang? Kali ini kita akan membahas sesuatu yang dialami oleh semua orang, Apa itu? kecuali para sobat anti tetangga. Sobat anti tetangga. Sobat anti tetangga ya. Yaitu Pertemanan. pertemanan. Menurut kalian nih, teman itu apa sih gitu? Temen, Iya. ya semacam beberapa orang tempat kita berinteraksi aja. Kayak lawan interaksi. Kalau menurut saya lawan interaksi baik itu langsung ataupun melalui media apapun gitu loh. Itu aja sih. Anda? Gimana? Kalau saya, menurut saya teman itu kenalan di mana kita berbagi kesukaan yang sama. Bagi kesukaan sama. Kalau saya, teman itu tempat kita menentukan status sosial kita. Menentukan status sosial. Menentukan satu sosial tapi Ya, status sosial dalam artian seberapa pandai kita berteman, maka orang-orang di sekitar kita tentunya akan tahu kita itu seperti apa. berarti lebih ke kualitas interaksinya Ya, kualitas kualitas interaksi. Kalau Nova? Kalau aku sih lebih ke apa? Kalau teman itu cuma berbagi doang, nggak sampai yang intern diri kita sendiri itu dibahas gitu juga. Jadi kayak cuma bahas, iya cuma kayak ngomong-ngomong biasa. Kasihan teman-teman. Tapi memang kalau kan sesuai kenyamanan gitu ya, sesuai kenyamanan kalau ngobrol sama siapa. Terus Berarti seberapa penting teman buat Nova? biasa aja sih kalau teman. Really? Biasa aja. Kalau teman, Anda? saya penting. Teman itu penting karena tadi itu untuk sebagaimana status kita nanti di sosial lah, masyarakat lah pada umumnya. Karena semakin banyak teman ya semakin mudah kita berinteraksi di masyarakat. Iya, saya setuju sih itu tadi. Kayak ini teman nih kan, Ya. rekan kita berinteraksi ini kan. Berarti ya manusia makhluk sosial men gitu. Mungkin, ya. Ya. Bukan introvert seperti Anda. Introvert nggak apa-apa sebenarnya. Introvert nggak apa-apa, dia berinteraksi dengan diri dia sendiri mungkin ya. Dia punya teman dengan diri dia sendiri ya. Tapi kita yang ya kadang pengen sendiri, kadang pengen sama-sama itu ya teman penting sih. Kalau kamu? Kalau bagi saya sih teman itu penting banget. Kalau kata orang nih ya, kamu bisa hidup tanpa uang, tapi kamu nggak bisa hidup tanpa teman. Siapa orang bohong itu? Siapa orang yang berbohong ini dengan Aku bohong? masih tertipu dengan Ih, finish yang serius? sudah di zaman sebelum Sini Majapahit coba ya. merdeka itu. Saya punya banyak teman tapi tidak punya uang. Nah, tadi kan udah semua mengenai pendapat nih mengenai teman, opini lah mengenai teman. Akan ada istilah teman dan sahabat. Ais. Apakah teman dan sahabat itu berada dalam satu lingkup yang sama, atau dia bersinggungan, atau berbeda? Menurut Anda? Gimana? Kalau saya sendiri sih pasti ngebedain ya teman sama sahabat. Yang Kalau- beda itu apa? Ini untuk keluar jalan aja itu beda banget rasanya. Ih serius, lebih gampang keluar sama sahabat dan lebih gampang untuk membatalkan janji itu kalau dengan sahabat. Oh iya. Kejam ya, biasa agak kejam sih. Iya biasa aja. Teman Piska juga kesian. Kalau Anda? Kalau saya sih, saya sebagai orang yang nggak misahin sih sebenarnya. Cuman kayak ada kenalan. Kasta lah. Kenalan. Teman, Baru sahabat. sahabat. Ini teman nih, ayolah kita kemana aja gitu, bla bla bla, kemana aja, kita main kemana aja, kita nongkrong di mana aja. Tapi saya cuma bisa nyeritain apa yang saya alami itu ke sahabat saya gitu. Yang jumlahnya cuma sedikit. Iya, mungkin ngecil ya. Iya ngecil deh, enggak sih, teman saya juga dikit sih sebenarnya. Lalu? Rasa kalau teman tuh ya seperti yang tadi saya bilang biasa segala macam. Tapi kalau sahabat itu memang dari segi kenyamanan sih, kenyamanan cerita, kenyamanan ini. Kalau teman kan kayak sekedar say hi di kampus gitu kan, say hi di kampus, di lingkungan Yang segala ke macam. rumah itu teman juga. Itu sahabat itu yang ke rumah malam-malam. Aduh.
Saya di kampus malahan cuma beberapa kenalan aja gitu. Kenalan. Hey bro. Iya, Gitu. sama. Kalau dari saya sih teman dan sahabat itu memang berbeda. Dari katanya sih itu berbeda. Iya. Tapi sampai sejauh ini sih untuk menuju ke sahabat itu saya belum sampai ke sana. Belum Jadi sampai ke saya sana. masih di sebatas teman saja. Berarti Anda belum menemukan sahabat Anda? Sampai sekarang sih belum. Dan that's okay. Tapi It's okay. tapi teman yang rasa sahabat itu banyak. Iya. Cuman ya begitulah aturannya. Kalau memang tidak dipatokan jadi sahabat, jadi sebagai teman tapi sering berpindah-pindah gitu. Saya nomaden soalnya. Oh, pertemanan yang lebih tepatnya tempat nongkrongnya nomaden. Tempat nongkrongnya nomaden ya. It's good. Buat mungkin sering lihat ya kayak story atau tweet generasi kita atau di bawah kita ini yang bilang makin dewasa teman makin dikit, makin bertambahnya umur teman makin dikit gitu. Itu kira-kira menurut kalian ya penyebabnya apa? Terus itu bener nggak sih kejadian ke kalian gitu? Kalau menurut saya sih 50-50. 50-50. Kadang saya yang difilter atau Mhm. saya mau filter orang. Kalau menurut saya sih kalau saya mau filter, Mhm. kalau dia yang mau filter saya otomatis dia karena memang udah menjauh gitu. Ah. Karena udah menjauh karena memang mungkin dari segi ini beda pulau, beda ini, beda itu. Ya, ada beda apapun aspek ini, alasannya ya. apapun alasannya saya tersingkir. Tapi kalau saya mensingkirkan orang berarti saya tidak nyaman lagi dengan orang itu. Emang dia nggak asik aja Iya, gitu. nggak asik lagi aja di lingkup pertemanan itu. Gitu sih. Dan itu fine gitu kan? Fine banget, aja. fine Sampai saat ini masih fine aja. banget. Kayak no offense gitu buat yang lain-lain juga Iya. nggak tersinggung nggak apa. Enggak. Ya udah. Anda? Ya kalau saya sih Atau makin banyak teman Anda? makin banyak Pak. Makin banyak. saya semakin alhamdulillah semakin bertambah umur itu teman atau kenalan itu semakin banyak. Makin banyak. Ya, semakin banyak. Walaupun dari berbagai macam background ya tentunya. Aha. Dan mereka tahu sudah paham sendiri bagai saya itu seperti apa sehingga ketika misalnya saya masuk ke dalam lingkungannya mereka itu sudah paham bahwa oh ya ini misal kalau masuk ke lingkungan saya dia tidak cocok dengan ini tapi nggak apa-apa Nggak tetap apa-apa. untuk bersama kita tapi bahasanya tidak terpengaruh lah. Iya. Jangan sampai karena saya banyak menemukan teman seperti itu sih. Walaupun ada bahasanya dunia gelap atau dunia terang atau dunia sedang gitu. Iya. Kita tetap masuk ke sana tapi angka baiknya alhamdulillah di teman-teman saya itu mereka tetap menghargai bahasanya, menghargai pertemanan. Intinya yang suka gunung yang nggak usah diajak ke pantai lah. Nah ya. itu betul. yang suka ke pantai nggak usah ngajak ke Tempat mall, sampah. tempat sampah atau apa ya. Menurut maksud Anda Kalau saya sih Bisa bukan berteman. karena ini ya beda kegiatannya tadi ya. Nah, apa? Bukan karena itu sih saya kalau sekarang nih karena sekarang saya semester 5 kerasa banget teman-teman itu pada berkurang tau kenapa? Waktu. Ada yang ngerjain tugas entah dimanapun ya. Jadi Enggak. waktu ini yang paling enak. Berkurang intensitas ketemuannya atau berkurang temannya? Temannya. Karena waktu, karena Serius? kesibukan. Jadi lama-lama kita nggak saling kontak. Karena kelamaan nggak saling kontak itu kita bisa kehilangan temen loh. Iya sih. Serius, itu beda sama sahabat. Kalau sahabat, seberapa lamanya pun kita nggak kontakan tuh sekali kontakan tuh sama aja rasanya. Tapi kalau temen tuh beda. Karena tenggat rasa itu ya, Ah. rasa yang Nggak nyaman lagi kalau udah kayak terlalu nggak enak nih udah lama. Udah Menyapa juga ya udah lah gitu ya. Kayak mau nyapa Ya udah, lagi pasti teman. ada kayak ada maunya Iya, apa. tapi gitu. apa sih gitu Teman-teman ya, juga lah, iya, gitu. teman juga bukan sahabat. Nah, Iya, betul. Kalau dari saya Anda? pribadi sih kenalan makin banyak. Ini kenalan makin banyak, Iya, tapi kenalan. teman-teman saya yang dulu itu Mana? iya bukan pada kemana sih. Saya paham dengan kesibukan yang apapun dengan yang mereka lakukan gitu. Toh, beberapa teman saya yang dulunya jarang saya ketemu juga sekarang ya ketemu lagi gitu. Terus udah ada beberapa teman baru walaupun sangat sedikit gitu. Ya masalah yang tadi ya diskualifikasi dan tidak itu gimana ya? Mau dibilang seleksi alam juga nggak ada lah Iya. yang kayak gitu. Toh gitu. Dulu kita suka main basket nih ya. Ini kita punya banyak teman anak basket nih. Terus sekarang kita suka main Dota di warnet gitu. Otomatis Otomatis ya teman kita ya yang main-main
Dota. Di warna. Nah ini gitu loh. Sebenarnya bukan masalah seleksi atau tidaknya sih, sebenarnya masalah tadi kegiatan kita. Pokoknya apapun yang kita lakukan, apapun yang bersinggungan dengan kita, itu pasti akan menentukan kenalan kita itu kayak apa dan siapa gitu. Jadi mau makin dikit, mau makin banyak, ya udahlah gitu loh. Ya, kita tetap kita kok gitu. Ya, tapi kalau ini sih, kalau ada teman yang bikin kita nggak nyaman, dia emang nggak nyaman lah gitu, nggak bisa nerima kita nih, nggak bisa nerima apa yang kita ini, ya udah tinggalin aja. Nggak serem ya. Ih, nggak serem sih. Tapi memang Iya, kalau nggak gitu. nyaman tuh memang nggak nyaman terus sudah Berarti kayak tumor cuy. parasit di dalam Kayak itu. tumor cuy. Bukan ya susah lah gitu. Susah sih kalau ngomongin ya sih. ada teman yang tidak kita Iya. suka. Iya sih. Di dalam Ya. satu lingkup pertemanan. Karena kalau saya ya, kalau saya insya Allah gitu menerima apapun yang teman saya lakukan gitu. Tawakal ya. Menerima aja, ya udah dia mau narkoba, dia mau apa sih? Oh iya. Ya udah iya, terserah iya, dia iya. gitu. Yang penting ya Jangan lupa saya ya bisa jangan. saya bisa memfilter lah. Oh. Dan semoga kalian juga lah bisa memfilter apa yang baik untuk kalian, itu aja Betul. sih. Gimana sama teman-teman yang di media sosial? Kan kita tuh kayak berbagi, apalagi Instagram nih kan, Story, Facebook juga sama gitu kan. Yang selalu kita kalau misalnya ada momen-momen khusus tuh kita bagi gitu loh. Iya, Gimana tuh? mereka tahu lah ya. Iya, mereka tahu apakah itu pantas kita anggap teman atau tidak gitu loh. Ini siapa yang punya followers paling banyak nih? Kayaknya Ya udah, Anda dulu deh. Iya, yang lu. punya banyak teman ini. Iya, Ya, kok saya sih? Kan Anda punya banyak teman. kan? 1.300. Iya. Wow, merendah untuk merokok Itu saya semua cuma. Oh, enggak. Oke, jadi kalau saya itu sih ya sebatas teman di dunia maya. Walaupun ada teman yang di dunia sebenarnya, tapi ya lebih banyak sih saya sih berteman di hanya dunia itu saja, dunia maya itu saja. Kemudian hanya beberapa dari persentase dari 5 misalnya teman di dunia maya paling 2 orang aja yang asli, sisanya 3 nggak pernah ketemu. Ketemu tapi ketemu mungkin 10 tahun ke depan, 5 tahun ke Bla depan. bla bla ya. Ketemu sebagai jodoh. Diam. Apakah Anda jelas saya? Itu sih. Sebagian Itu kalau kasus saya. ya. Walaupun 1 juta. Kalau saya berteman di media sosial tuh emang ada untuk kita berteman, maksudnya teman real kita otomatis ada juga di media Iya. sosial kan. Iya. Tapi untuk selebihnya mungkin saya lebih anggap itu penikmat sebenarnya. Oh. Saya lebih menganggap mereka itu seorang penikmat. Penikmat konten. diriku. Iya, penikmat konten gitu. Oh, diriku tuh konten. Konten. Oh, Konten yang apa saya sampaikan, apa yang saya curahkan di Instastory. Sesampah pun itu ya. Iya, sesampah apapun itu Oh, mereka iya, hanya iya. menikmati gitu. Kalau saya sih Walaupun itu, Insta story media sosial. bayangan gitu ya. Iya, bayangan doang, bla bla Atau bla, kayak gitu. cuma minuman, Hitam. backgroundnya itu di foto udah. Hitam lagu. Iya, hitam itu ya. Ya, Itu dulu aja. dari itu mah galau. gitu. Terus tulisannya mood. Mood. Pakai stiker. Sound on. Ya lanjut untuk Bapak gimana? Ya. Karena saya dikit. Coba ini. Rata-rata sih yang saya follow di sosmed sih itu orang yang saya kenal. Artis. Iya, atau seniman lah, seniman musisi Seniman. apapun itu yang saya suka karyanya. Seniman. Itu aja gitu. Dan gimana sih? Apa sih yang kita kenal di dunia nyata pun kan belum tentu kita follow kan? Iya. Nah, itu. Nah, iya kan, iya kan? Iya, Betul. iya, Jadi, antar gimana kita nih? tahu dan ya. Gimana nih kalau ada nih? Kalian punya temen nih, kalian punya temen nih, punya temen, terus dia isi feed Instagramnya itu selfie semua, dan dia cowok, follow nggak? Enggak lah. Tergantung dia siapa tuh. Tergantung dia siapa? Iya. Kenalan misalnya, Kalau kenalan ya udah penikmat aja, berarti di situ saya sebagai penikmat aja. penikmatnya dia. Iya. Walaupun dia isi feednya selfie semua, Iya, dia cowok, iya. dia behelan, dagunya lancip. Udah, Ya, yang kita jangan masukin aja sih follow dia kan. Kalau saya sih lebih ke blog sih. Blok ya langsung Iya, ya. emang ada apa dengan orang itu? Karena kalau menurut saya itu menikmati hal seperti itu tabu. Tabu untuk anda ya. Karena cowok. Itu cara Iya. itu cara menyampaikan kan masing-masing orang berbeda. Iya, Itu caranya makanya berbeda. menurut saya itu tabu.
Ya saya kalau nggak blok ya saya nggak follow. Oh iya, Iya. ngapain juga Tapi di-follow. kalau dia follow saya ya nggak apa-apa. Iya. Kadang Karena ya, followers. karena ya unfollow di dunia sosmed itu dan lain-lain itu, saya nggak follow kamu di sosmed bukan berarti saya nggak berteman sama kamu kalau saya kenal kamu loh gitu. Catat itu intinya. Iya kayak Catat. terus ada nih misalnya kasus nih ya gitu lagi nongkrong, kok kamu unfollow saya sih? Saya salah apa gitu? Nggak seharusnya lu punya salah dong gitu. Iya. Konten yang lu sediain aja kayak gitu. Mungkin Anda berfoto selfie dengan dagu lancip sehingga Iya. dia follow back Anda. Oke, untuk Anda. Behel Anda hijau, itu cabai hijau ya? Bagaimana? Kenapa? Kalau saya sih jarang upload ya. Jarang. Itu juga kayaknya punya sosmed? ya seperempat follower saya kayaknya all shop deh. Sama kucing kayaknya. Iya, sama yang suka-suka kucing Shop gitu ya? ya. saya Animal, bilang. animal. Pecinta Jadi saya shop. jadi saya bikin snapgram itu Snapgram. Wow. Jadi saya bikin snapgram itu Snapgram. benar-benar tujuannya tuh memperlihatkan ke teman-teman saya yang saya kenal kalau ini loh yang saya kerjakan. Bukan ria ya, bukan Iya. Bukan ria. ria. bukan ria. Garis bawahi bukan ria. Iya, yang saya tonton juga pasti punya mereka. Dan gitu itu ya. namanya Insta Story ya, bukan Snapgram. Saya Insta story. Zaman kapan Snapgram? Snapgram. Snap WA. Snapgram gimana? Snapgram. Oh iya. Ya terus ya udah gitu. Misalnya nih, Pak, kalau saya unfollow Anda, kita di kantor bakalan bacok-bacokan ya? Enggak. Kan ya udah. Paling saya tanya aja. Apakah saya gara-gara saya foto selfie? Kayak saya berancip. Saya Kayak pasang gitu kawan bakalan gigi ya. di dahi saya tidak. Kayaknya bakalan. Kalau kayak saya kayak gitu dan follow aja nggak apa-apa. Berarti itu bukan saya. Tapi ya ini ya. Tapi ya Udah punya kebiasaan nih ya, kebiasaan orang share semuanya gitu, share semuanya Di sosmed. Ya, Jadi lama-lama kita tahu pola hidupnya. Janganlah saya aja ya Bahaya sih. Bahaya. ini ya saya nonaktifkan loh kayak di Facebook atau di Twitter itu notif saya ulang tahun itu. Really? Iya. Kenapa? biar aja deh. Ya, Biar kita ya nggak saya tahu. aja yang tahu gitu. Alah. Enggak, Biar spesial. bukan enggak ini loh, bukan karena udah di umur yang ulang tahun, bukan umur bertambah tapi umur berkurang gitu kayak. Oh, iya, berpikir. Shit gitu, kita jatahnya tinggal dikit nih. Benar. Tapi kita perlu juga sih doa. dari Iya, doa teman-teman dari sekitar kita. teman-teman. Itu ya. kayak Itu dukungan betul moral juga sih. sendiri. Butuh surprise juga ya. Iyalah itu orang. Surprise. Ya. Surprise enggak sih, enggak usah. Saya nggak pernah di-surprise. Oh serius? Oh, mau di Serius? surprise besok? Serius banget. Kita bakalan siapin surprise yang luar biasa. Aduh. Teman Indonesia catat ya, catat. Ada orang yang sekasian Anda. Iya, itu pasti Beneran, memang. beneran. Sama Durasinya udah kayaknya kepanjangan nih. Kasihan kuotanya. Iya, kasihan dia. Kesimpulannya gimana jadinya? Simpulan tentang Jadi yang dari tadi kita Temanan. omongin gitu. Temanan ini gitu. Hai, ya pertemanan adalah orang tempat kita bersosialisasi, berinteraksi karena kita makhluk sosial. Tapi tidak ke semua kenalan kita harus menceritakan sesuatu yang lebih dalam dari diri kita gitu. Bukan bermuka dua gitu, cuman lo butuh privasi yang harus dibagi dengan seseorang yang tepat. Iya. Lalu? Robiska? Enggak? Oh, semuanya nih? Iya. Iya, semua. Damn it. Terus Seperti yang saya bilang di awal ya, Hmm. kamu bisa hidup tanpa uang, tapi nggak bisa hidup tanpa teman. bohong. Ih, serius? Saya sedikit membuka pikiran saya tentang teman jadinya ya. Hmm? Seperti katanya kan. Oh, ada manfaat ini ya? Ada manfaatnya dikit lah bagi Wow. saya. Yang awalnya kayak teman itu biasa aja, jadi kayak ya oke lah kita bisa mendapatkan manfaat juga dari teman gitu. Itu aja sih. Kita dapat manfaat dari teman. Teman itu ada untuk dimanfaatkan. Iya. Wow. Kamu bisa hidup. Bapak pertemanan Indonesia. Iya. Kalau saya sih. Karena dia paling banyak teman. Iya. Ya, Itu real loh, banyak. berteman di mana saja lah. Yang penting mampu mengondisikan diri sendiri. Iya. Kau yang tahu racun dirimu sendiri. Iya. Tumbuhlah dimanapun tanpa terpengaruh oleh apapun. Asik. BTW itu lirik lagu sih itu. Oh iya. Pantesan puitis. Kebuka ya. Oke.
Itu aja kali ya? Ya. Itu aja kali ya. Terima kasih teman-teman Infination. Ya, terima kasih telah udah mendengarkan ngorok kita. udah nonton kita ngobrol. Semoga ada yang bisa dipetik dari sini. Soalnya Nova aja Mendapatkan manfaat dan dapat pencerahan. manfaat ya. Kalau kalian suka video ini, Jangan lupa like. Like. Kalau nggak suka atau ada saran tentang apa yang kita bahas selanjutnya, Komen. komen di bawah. atau deh subscribe deh biar ini Subscribe. dapat notifikasi. Agar kita semua berteman. Oke, Iya, biar kita kita- menganggap subscriber kita teman Oh, loh. iya dong. Subscriber adalah teman yang Iya, sahabat. seperti kata bapak-bapak yang rambutnya hijau itu. Oh Yang iya, paling iya, kaya, iya, yang paling iya. kaya itu. Asik. Ayo nongkrong ya. Oke deh, bye. Nongkrong jadi Bye. teman dulu. Kita pergi, Pak. Kita mau ke sana. Bye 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 bye. Woo.